Verkföllin eru þegar farin að hafa talsverð áhrif á aðsókn ferðamanna til landsins. Fjölmörg dæmi eru að ferðahópar hafi hætt við að koma hingað og hægt hefur á bókunum ferðamanna. VR hefur boðað til tímabundinna verkfalla í lok maí sem hefur víðtæk áhrif á ferðaþjónustuna og ef ekki semst skellur á allsherjar verkfall 7. júní. Steinar Sveinsson, leiðsögumaður, sagði frá því á Facebook síðu Baklands ferðaþjónustunar að 90 manna hópur sem hann átti að vinna með hafi hætt við vegna yfirvofandi verkfalls. Hann var hér búinn að bóka rútuferðir hér transport innan bæjarins, ráðstefnusali, hótel, flugfar. Það átti að gera mjög vel við þessa gesti. Það var búið að panta hér á góðum hótelum, mjög góðum veitingastöðum, jeppaferðir mjög svona dýrar og ýmislegt annað sko. Hópur Steinas ekki sá eini sem hefur afboðað komu sína. Og það hafa komið fjölmörg dæmi að hópar hafa verið að afboða komu sína til Íslands út af þessum aðgerðum sem voru fyrir mánuðinum og ekki síður yfir fyrirhugum aðgerðum. Einnig hefur dregið úr áhuga ferðamanna á Íslandi. Þeir staldra við, spá jafnvel í aðra áfangastæði og fresta jafnvel Íslandsför eða jafnvel hætta við hana, þannig að það hefur hægt á bókunum. Samfélagsmiðlar og ferðasíður eins og TripAdvisor hafa fjallað yfirvofandi verkföll hér á landi og þar fólk varað við því að ferðast til Íslands. Þar segir að ef ekki semjist verði nánast ómögulegt að ferðast á Íslandi eftir 7. júní. Og ef Ísland fer að hafa orð á sér sem verkfallsland, svo má orðið komast, það ekki gott fyrir þessa atvinnugrein sem ferðaþjónustan eða aðrar atvinnugreinar.